alleged that he had put it outside the jurisdiction of the Kota Railway Division, and the Railway Administration, we understand, is currently investigating the causes of the fire. We also have some reactions lined up for you. Let's listen in. सुबह कोटा मंडल में ट्रेन नंबर 5 बजे एक फायर का केस रिपोर्ट हुआ था, जिसमें कि ये संज्ञान में आया कि उसे बाकी की ट्रेन से सेपरेट किया और तुरंत फायर ब्रिगेड, स्टेट प्रशासन और रेलवे की मशीनरी को इन्फॉर्म करा गया और सभी